Learn Japanese with Oni-chan. Birds in Japanese. Question. Can you say all these bird words in Japanese? Let's learn 15 bird names in Japanese. Swallow, ツバメ、ツバメ、 hawk, タカ、タカ、 duck, カモ、カモ、 gull, カモメ、カモメ、 pigeon, ハト、ハト、 sparrow, スズメ、スズメ、 eagle, ワシ、ワシ、 owl, フクロウ、フクロ quail, ウ、うずら、うずら、 swan, 白鳥、白鳥、 crane, 鶴、鶴、 woodpecker, キツツキ、キツツキ、 feather, 羽、羽、 nest, 巣、巣、 bird, 鳥、鳥、ツバメ、タカ、カモ、カモメ、ハト、スズメ、ワシ、フクロウ、羽、うずら、白鳥、鶴、巣、キツツキ、鳥。Good job! Thanks for watching.